Nos a organisa un conferencia, seminario pa nos delegadonan di sindicato sta di diferente companianan cu nos ta representa. Mirando e hecho cu tur hende sa nos a pasa door di un crisis, door di un pandemia, hopi hende tabata cera, tin hopi cambionan na caminda y nos a kere ta prudente pa informa primordialmente nos delegadonan di sta pa nos ta prepara Kiko ta spera nos den futuro? Nos sa ku ta bai tin hopi kambionan den lei, nos sa ku ta bai tin medidanan ku por bai afektá e klase trahadó i e komunidat en general, e pueblo en general, i nos mester ta prepará p'e. Anto pa es motibu ei nos a disidí ku nos ta trese e oradornan ku sa di e materianan pa nan papia over di nan, anto pa nan splika i tambe interkambiá ku e. E miembronan di nos pa nan tin informacion balioso pa nos sa con pa enfrenta e futuro. Esey ta e parti principal di e conferencia akinan. Ok, nos a mira tambe cu Minister Glenbert ta akinan, Minister di Labor. Con ta bayendo cu e colaboracion y e cooperacion entre e sindicatonan y e Minister encarga cu e Ministerio di Labor? Bo sa e relacion entre nos di sindicato sta cu e Minister di Labor ta un bon relacion, mi tin cu bisa nos ta aprecia e comunicacion entre nos cu e Minister di Labor. E ta haciendo lo imposibel, pero claro nos ta ripara y nos ta bisele tambe e ta hañando cierto contratiempo, tegenwerking di cierto hendenan cu mi ta bisa cu ta absurdo, pasobra na final di cuenta ta e pais ta bai disfruta di e beneficionan, di e cambionan positivo cu ta bai tin den e mundo laboral. Anto anos di sta ta brinda tur soport cu tin pa nos yuda trece cambionan positivo den direccion di e trahadornan di Aruba. Pasobra un pais sin e clase obreril no ta progresa. Anto nos kier e felicidad pa tur e trahadornan di Aruba, pasobra e ora y nana bo tin un comunidad prospero. Anto locual cu nos ta boga p'e. Pero pa bin bek riba bo pregunta, nos ta nos tin un cooperacion hopi estrecho cu e minister tambe. Nos ta bayendo bek ariba e parti di e tripartit, caminda cu nos ta bay pone e gremio comercial, e gremio sindical, tambe cu gobierno bek hunto na mesa pa nos bay papia ariba locual cu ta spera nos den futuro. Y esey ta un pida hopi importante pasobra bo mester tin un consensus entre e tres organismonan pa bo por haya un bon producto pa henter e comunidad.